Udimatlhoho metsotso ke mehlano ka morao hora ya borobonga. Mohamedi e motle a kontumelle o sengona hore ke o dumedise lenaneong la Makgulong A Matala. Kajeno ke letsatsi le leholo, letsatsi la bomme. Ore binedio sana wa ikhwata ha bohloko monna Mike Bakamela wa ikhwata wa tabola maikutlo aka wa tabola moya wa ka tsatsi lena la bomme. Dumela wena ngwana mme ya hlokahalletsweng ke mmaye. Ho tlaloka ngwaneso re sana bomme kaofela. Me a o fihla matsatsi a ka rengana pelo tsa rona. Pelo tsa rona. Pelo tsa rona. Pelo tsa rona, pelo tsa rona, dialla. O le hlono o le ntseng ena le mmae hona jwale. O le hlono lo ha ntse o na le mmao ka jeno. O ena le motho yo o tsebang hore o tla llela ho yena. O ena le motho yo o tsebang hore makunutu wa hao o tla isa ho yena. O mo hlomphe mmao hona jwale. O morate, love your mom. O morate mmao. Ke tsangala ke kenya tsekgowa mona. O rate mmao mo hlomphe. O mo hlomphe. O mo tseba hore ke mmao ye o ile a o jara kgwedi tse robong kaofela. Yena mmao yena ka jeno ya seng a kula. O sosa matlo mo tinehela. O mo tseba hore ke mmao ye o ile a o jara kgwedi tse robong. Ka jeno mmao na le high blood pressure ka baka la hao. Ha na le mmeleng o ile a fumana yona kgatello ena ya madi. Ka jeno mmao o na le tswekere. Ha na le mmeleng ka baka la hao. Hane ali mmeleng. O motho moya wa ka o ile wa teboha ka utlwa bohloko hanyane. Hana le mmeleng. O ile ya ba fumana lefu lena la tswekere ka baka la hao. Ngaka ile ya mmolella ya re ho yena o na le tswekere ho tloha hona jwale. Ngaka ile ya mmolella ya re ka jeno re bona blood pressure ya hao ka baka la hao ngwanaka. Mohlomphe mmao yenwa
mohlomphe mmao yenwa ke tsatsi la bomme ka jeno mme wa ka modimo o etse hantle o hlononofatse a o fe matla e le 14 metsotso ka morao hora ya borobonga moya wa ka o tlile wa phahama ka utlwa ke nkwa ke setsokotsane seo ke sa se tsebeng metsotso le 19 ka morao hora ya borobong ebile ke ne o dila ho ye 20 ka morao hora ya borobong ka jeno re phela nakong tse thata haholo maobane ho no ho bolokwa auxiliary ka mane ka Mpumalanga letona la sepolesa ha le bua le re ngwaneno pele a hlokahala o ile a utlwiswa bohloko mme ka lehlonono ho na le mmelaelwa le mong a seng a tshwerwe ho ntso batlwa a bararo ebe ka modimo a ka thusa ha tshwarwa ba setseng momamedi ka jeno so le thata ka tsela e mmakatsang hore ha o ketekwa letsatsi la bomme ebe ha o hlahi ketsalo tsena tse swabisang mo teng re buang ka polao tsa basadi ho ya swabisa mohlomong jwalo ka ke bua motseng wa heno mono mo leng teng maobane ho bolailwe mosadi kapa ka jeno senga re tswa re utlwa ho thwe ho bolailwe mosadi mme a bolawa ka thipa bolawa le ka sethunya hlomo jwalo ka ke bua ke le ka mora microphone se le moyeng ho le Sedi FM mo aisane wa hao o shwile maobane moaisane wa o shwile bosung bona bo fitileng a bolawa ke molekane wa hae ho boima o thata motle la re batla o keteka letsatsi lena ka thabo re batla o bina di haleluya ho ba boima haholo ka baka la ketso tsa matso wa rona bondate ka baka la ketso tsa matso wa rona bondate bahlankana ba banyane bahlankana man ya kanang a fereya losane o bolaya kharibe ya kanang a fereya o bolaya kharibe bahlankana hona jwale batho ba iphetola ditshomane ha kharibe se sa mmatle o a ilelekisa o a itsoma o yetsetsa mathaithai o etsetsa kharebe ena mehlolo e fapaneng wa motsoma o tsoma ngwana motho o motsoma jwalo ka phofo tswana o motsoma bosiu le motsheare si re lokela o keteka letsatsi lena ka thabo ena ya haesale re lokela o keteka letsatsi lena ka thabo ena ye phameng re tlotle mosadi re tlotle mme o mme bathong ka lata semi malete a re Jehova motsamaise
Monna Semi Malete e ka re ke a o bona robala ka khotso. Motho wa mme mopona wa modimo. Motho wa mme ke motho wa bohlokwa haholo. Ke motho wa bohlokwa haholo. Ke nnete di a etsala dintho tse ding tse swabisang tse etswang ke motho wa mme. Di teng di a etsahala. Empa ha di a tlameha hore ha di etsala ebe re nka motho e mong le mong wa mme a le jwalo. Ha re a tlameha hore re be jwalo. Ho na le ntho tse mpe tse etsahalang tse etswang ke matsoho a bomme. Empa ha re a tlameha hore re pente mosadi e mong mme mong le mong ka pente e jwalo. Ha o tea mohlala mme o ile nka ngwana hae ka mane ka Natala, tlamella matsoho ka morao nka emere a tlatsa metsi, ha qetile mo kenya ka emereng ka mono wa mokhama ka metsi, ngwana le motsenne a re ngwanenwa wa mosukudisa. Ha se bomme kaofela ba etsang ntho. Ha se bomme kaofela ba etsang ntho. Ya swabisa, e utlwisa bohloko. Maobane ke bone o hlamme wa le motse 53 53 ya tshwereng a utswitse photocopy ya skolo ka mona ka Eastern Cape. Ho ya swabisa ebile ho utlwisa bohloko. A nkile photocopy machine ya skolo. O re bana di raporoto ba tla di etsetswa ka eng? O re bana dipotso tsa bona tsa ditlhahlobo ba tla di etsetswa ka eng? A lo utswa photocopy machine ya skolo ya boleng ba 30,000. Ntho tse jwalo tse etsahalang, empa ha re a tlameha ho penta motho e mong le e mong ka ketso tsa batho ba babedi ba bararo. Motho wa mme ke motho wa bohlokwa ka tsela e makatsang. Hona jwale metsotso e 30 ka morao hora ya borobong. Ho na le pale tse monate tse o ka mphang tsona ka mmao. Tse monate tse thabisang pelo tse o ka mphang tsona wena momamedi ka mmao ya o tswetseng. Metsotso e 29 ho leba horeng ya 10 ka mona ka Thabonga ho tshwerwe mosadi. Lepolesa le ile la sebetsa ka matla. Ho tshwerwe mosadi o ya belaelwa ka polao ya ngwana e o leng lefata wa le motse 10 le motsolomong. Ho sa isitse ka bitleng ho tshwerwe mosadi. A se bona kaofela ba etsa ntho tse jwalo. Motho wa mme ke motho wa bohlokwa haholo. Motho wa mme ke motho wa bohlokwa haholo. A ko re ko ba palle pina ena mme wa ka e binwang ke Minister Spokes. E tsamaelana le yona ene ke tswang ho ba palla yona ya Semi Malete. Re pela ha ke fihla morena o se ke wa nteleka ke leboa wena Minister Spokes. Ho le Sedi FM o senga letsatsi lena pinena ke fa wena mme wa ka ke ba palla wena mme wa ka. Hore tlo itshele no ka yintsho ho ske ha ba le motho le a le monga ya ye manka pela hawa ha o so ile wa etsa thapelo o ile wa rapela hore modimo wa buletsela tsa hao o itshele no ka yintsho mme wa ka ke ka honkile nka bapala pina tsena tse pedi ke di bapala ka ho latelana khotso.
mosadi o matla man, mosadi o matla, mosadi o hana ba habo monna ba tlile ba nka thepa ya ngwana bona, ba nke thepa ba tsamaye mosadi a tsoe hape man, a hodise bana ba hae, a o soka man, mosadi o matla man. A hane ba se ba fihlile borangwane, ba se ba fihlile borangwane, ba fihlile borakgadi, ba eme borakgadi ka dikete tse shebile morao kwana, ba batla thepa, ba re tlo nka thepa ya ngwana bo rona mona, ba se ba fihlile borakgadi ko jwetsa ntho e kgolo ka tjale tsa kgale man. Yes Jesus, ba se ba fihlile a le teng rangwane, a eme rangwane mono. Ke a o bolella serethe sa seeta se qoqa pale, serethe sa seeta se etsa tshomo, se etsa tshomo ya dimo. A eme a re ke batla ntho tsa ngwaneso, ke batla ntho tsa ngwaneso, ke batla ntho tsa abuti, a batla makoloi, a batla matlo, a batla diaparo, a batla ntho tsena kaofela, empa mosadi o a ema, mosadi o a ema, hobane modimo o file mosadi matla a makatsang. O ya ema mosadi a hodise bana ba ena ntate, mosadi o hana a se a roha kwa ke ba habo monna ba re enwa a se ngwana abuti ya rona, o tlile le ena kae a se ngwana. Mosadi o a ema ka tsona dikgapa le meokgo eno, o bina sefela, o bina sefela, o bina sefela. Mosadi a re morena, morena. O tsho jwalo mosadi ya tsebang modimo, o tsho jwalo mosadi ya tsebang Jesu, o tsho jwalo mosadi ya tsebang thapelo. O hana ntho di le thata, o tla ba hodisa bana bana. O hana sa ntshitswe ka matlung, a ntshitswe ka tlung ya monna hae, a tsikela strateng le bana, a hira, a kena mona, a hira ka baka la ba habo monna. Mosadi ya tsebang thapelo o re mosadi ya tsebang thapelo, mosadi ya tsebang modimo, mosadi ya tsebang mo Jesu a leng teng, mosadi ya tsebang lebitla la Jesu, mosadi ya tsebang sefapano sa Jesu, mosadi ya tsebang hore madi ha ile a tswa ka mona ka lehlakoreng, mosadi ya tsebang thapelo. O tsho jwalo ba mo emetse ka maoto ka mona, ba eme ba morohaka, ba bua ntho di hana o fela. Ebe mosadi wa rapele re ke mabenkeleng motho motle, moya wa ka so ile wa tsamaya haholo, e ke tshware mabenkele. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelwa. Ha o le tjena re hopola bo Mmatau, ntate a hlokaetse re setse re le robong lapeng mane, re setse re le robong ka tlung, re setse le bo a o butisipho, re setse Mmatau a ema a tsamaya le rona man, a ema man mosadi, a ema mosadi a re monna ka o tsamaile, la monna ka ne le principala a ntshile a hlokahala ka bana ke tla tsamaya le bona. A ema mosadi, a ema Mazia, a ema Masibeko, a ema le rona Mmatau le mo a robetseng teng. Ke tjena ka baka la hao Motaung e motle, ke tjena ka baka la hao Tauhadi, a re ke tla lisa sekolong bana baka. Ka nako tseno batho ba batsho ne ba sena di-insurance, ka nako tseno batho ba batsho ne ba sa thole dibazari, jwalo ka hona jwale bana ba rona ba se ba hlajwa ka di-NSFAS, ba fumana dibazari tsa mmuso tsa governmente. Ka nako eno ho sena di-grant, ho sena di-grant tsa bana, ho sena di-grant tsena tsa maqheku le maqhekwana. Ko jwetsa ntho e kgolo batho ba ne ba fumana ditjhelete ka mora kgwedi tse 4 tse 5, nako nngwe ba se ke ba ifumana le ho ifumana, empa basadi ka nako eo ba ile ba ema ba re isa dikolong. Re banna ka jeno re bua ka mora di-microphone ka baka la mosadi.
mosadi mme o motho wa bohlokwa o na le matla a makatsanga wena ke a o bona hle wena letswalo ke a o bona le wena Kgatebe Melusi mo le wena Thabati ke a o bona ha o dutse le nna ka jeno lenanong la Makgulong A Matala le wena Nthabi ke a o bona moya wa ka o tabo wa bohloko le ha mmetso ba tlile o nketsa mohlolo fela ke tla etsa jwang tsholofelo Kgatebe ke a o bona le wena Taurasa ke a o bona le wena Bojwalo Kgang ke a o bona ha o dutse le nna le wena Mohau ke a o bona le wena Vumile ke a o bona Nyabonga Vumile ke a o bona Moshibudi ke a o bona Mary Morengwa ere ko o bone wena Vofela ke na le wena Mojalefa Thejane ke na le wena mona lenanong la Makgulong A Matala le wena Megi Makgulo mosadi o na le maatla man o hana monna mohlabile ka thipa man monna mohlabile ka thipa a kulela lefu sepetlele man ho le thata o le bima ho apolwa ho apeswa mosadi o tla ba hodisa bana ba monna eo o tla ba hodisa mosadi o tla ba pepa o tla ba suna o tla ba hlapisa mosadi motho wa bohlokwa ka tseleng makatsa modimo o bopile ka letsopa le leng le special letsopa la hawa se letsopanyana fela le fumanang dinokeng tsena mona ntse o sesa dinqanqane tse sa tsebeng di ya kae wa tswa o bopilwe ka tsopa le leng la mohlolo ye o hana malome o hana rangwane a yeme mona dieta di sina dikausu di topuwe ka pele ka mona di topuwe a bua mehlolo ntho di hana o fela ka wena a sa bila o rohaka a re e mongwe wa bana ba hao a se ngwana wa ngwanabo a bua ditlhapa tse bohloko le motho wa ntate a eme ka leleme le lesehla a o rohaka o lla fela o theole meyogo mosadi e re ha o kena ka kamereng ya hao ebe o re o momamedi ke number 0891101111 ke mo ke leng teng hona jwale ka lenaneo la Makgulong A Matala 089 1101111 ke dutse hona teng mono Sondageng sena mme o motho wa bohlokwa mosadi ya tsebang thapelo ka nako tsohle o hlola dira mosadi ya tsebang thapelo ka nako tsohle o be a dira ka thoko ko o jwetsa ntho e kgolo khotso re ba ke tla tsenya ka teng go mafai a ka ke kana go ke ha re robala go khulbeteng ke tla go robala go khulbeteng ka thuso go tlhela ke ya go hira ntate thuso ke tsena le yone bethe ya go robala gompieno ke nne ke eme ke na le go gaka modimo o na mpetsa a ntshidisa go ka entsho eo a ntshika ka diatla Jehova a ntsamaisa gompieno ke nne ke ba godisitse bana ba me ba godile ba kgona go iterekela ntate thuso modimo a nne le wena a go baballe le bana ba gago le lelapa la gago ya leboga o re mme o re o hlotse monna sa mohlabile ka thipa molelekile ka tlong a robetse sepetlele dikgwedi ha khutla a yema mme ke no o tshojwalo a yema yena self a hodisa bana ba monna eo ka jeno ke mosadi ke haleluya e ra o le tjena motho motle ke khutle hape ke e mabenkeleng ha
bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. mme wa ka wa nkutlwa kgaitsedi ya ka o hloka o rapela o hloka letswe ke monna ba habo monna ba se ba o jwetsa hore o fetuile kgarebe ha o sa le ngwetsi ya bona rapela ka thata ho disa bana ba hao mosadi o ske wa dumela o dula o lla o ikwalletse ka kamereng rapela ka thata thola basadi ba bang ba thapelo le rapele o ba tswaletse bana batho bao rapela ka thata ngwanaka ka mo ka Northwest o utlwa mme rapela ka thata o motho motle ka o fa pina monate o kufezwa kwa madinga pina ebinwanga ke Ncebakazi Msomi waqula kamandi mntana mandazi ukuthi intithini ndiyavuya ngoku enkosi uqule kamandi kakhulu ukufezwa kwamadinga umamethele nana la Makgulong A Matala mme ore o 34 years o hloka haletswe ke monna babo monna o sana mo ba mo behandinga ba se ba mo bitsa kgarebe ba ro o kgarebe motho montle rapela mme wa ka thola basadi ba bang ba thapelo ba fumana basadi ba bang ba thapelo ke be jwalo o tsamaile bona o rapele thapelo e tla o phidisa thapelo e tla o phidisa o ske wa dula o lla ka kamereng bana ba dula ba o bona o ntse o llela hore ke mona ba mpua hampe ba bua ntho di hana o fela ha molekano wa ka sa hloka itse lefu le tlela mang kapa mang ma o rapela o mosadi umme ire ke tle ke bapale bomme ba bang pina ena ha ke lata ntate moruti maine ke tsa hore ka pina na maine jwale ke tlo mo qholotsa pelo ya ha itla utlwa bohloko haholo ire ke bapale fela pina ena ho bomme kaofela pina ya lona ke ena e o letlang o hlola dira ka yona hallelujah Whoa! hallelujah Ntate Motalong kakata morena re letsatsing la bomme. hallelujah Mme ke leboha ha o ile wa thusa kgaitsedi eo ya ka hona jwale. amen Yaba o mo bapalla pina ena. oh yeah Yo ke tsebang hore e qotsitswe bukeng ya dibuka. Eleng bukeng ya Isaiah kgaolong ya 40. hallelujah Haere ba isapelang Jehova bona ba bona matla matjha ntate Motaung modimo re ntse hantle modimo a re hlonolofatsa ka tsela e kgethehileng amen ka hore bophelong ba rona eba re ba mona ka baka la bomme me ka jeno lena re keteka bomme dikhutlo tse nne tsa lefatshe ntate Motaung o sa tsotelle hore na maemo a mme na ke a jwang re a mo keteka ka jeno lena hallelujah hore na o tlohetswe ke bomang ha ratwe ke bomang o hlouwe ke bomang re a mo keteka hoseng hona hallelujah re o ka tlung ya hae kapa o tlung ya kokelo empa re a mo keteka ka jeno lena re keteka bomme modimo o entse hantle ka tsela e kgethehileng hore a re fe bomme e santsane le hona jwale sebeletso ya lesedi e re modimo a le apese ka mahlonolohle amen sebeletso ya lesedi re le tlhotlho le leng le beuwa lehodimong
le ke le abelwe le le newe. Hallelujah. Amen. Ke re pula ha bina marothodi a dipula. Oh, yes. A fetoa le hlono le bophelong ba lona. Le meya re nna ke khale bophelo ba ka bo omelletse. Lenaneo la Makgulong A Matala o seng hona le re. Le wena pula tsa le hlono lo di ke di unele. E ska ba fela pula empa hone pula ya medupi ntate Motaung. A re ke re shebe bomme. Me e sansane le ho jwale. Ntate wa ka metsoha o tloela ka lebitso la Morena Jesu. Ndate. Obane naneo lena re tshwanetse re kene ho lona. Re kene ho lona ka sehlahlo. Sontaha se seng empa le ha o le jwalo. Ke ka ho Modimo a kgethile hore re be babedi naneong lena. Hallelujah. E le hore ye mong ha kgetsemela ye mong a nyolohe. Maoba le maobeng ne le nna ya neng a kgetsemetse wa njeka ke kopa ke adime lentswe le wa nsikara. Hallelujah. Ntate Motaung a ke re shebe bomme. Amen. A tseba bomme. Ha ke tseba hore na nka sebedisa lentswe le feng. Bomme ke di risk takers. Maine. Bomme ba kgona ho nka risk. Ndate. Ho le thata mme wa nka risk. Me wa sebelo hlola e le hore ntate Motaung dintho di lwana le yena o tlhobone mme na o jwang wa nka risk. Ntate a sa itse wa nna enwa ha ke batho mo etsetsa letho mme a nke risk. A re ntate ha ke hano o kwatile mpa ngwana yenwa ke madi ya hao. Ngwana yenwa ke mala. Manke risk ya o itsaska baja a potetse dijo a mo fana. Ba ba rona ntate Motaung a ke re buelle le nano la Makgulong. Hore ba marona ba ile ba nka risk. Maine. O re mo mamedi ya mametse nno la Makgulong hore mme wa ka o ile a nka risk. Ntate Motaung dintho di lwana le yena ye bombe. Ke di risk takers. Ntate Motaung bukeng ya Exoda o na le tabeke hopola mohlampona wa sehloene kgophisitswe mohlomong ha e rata o ka nna wa bitsa genocide. Ebile e tsheditswe ke taelo ya morena. Re bona bomme ba ema ka maoto. Re ba bona na ba jwang bomme. Morena o ntshitse taelo. Me ntate Motaung ha o ka tlola taelo ya morena. O tlo ya hao ke hore ke lefu. Empa mme a ema ka maoto. Momamedi wa ipotsa hore na re o kae mohlang one ho entswe tlhophiso ya polao ya sehlooho. Polao ye mpe ntate Motaung. Bukeng ya Exoda khaolo ke ya pele temana ke leshome le na le metso le hlano. Ntate Motaung le bile bua mansiana re morena wa Egepeta a bolella babeleitsi ba Heberu lebitso la e mong e le Shifra. La e mong e le Puare. Ha le beleitsi basadi ba Heberu momedi wa tseba ntate Motaung ke a tseba re na le di alumni mona le nano la Makgulong. Hallelujah. Aritere ha le babeleitsi ha e le ngwane motona le mmolae. Ntate Motaung hona le bomme ba ntse ba nahana hore bana ba bona ba hlaha ba kgathetse athe ba bolaodi. Maine a butle ba. Hona le bomme ba ne ba nahana hore bana ba bona ba fihlile lefatsheng lena e le hore phefumolo e se le siyo athe e la re ngwana ha fitlha kama. Bomme bana ba babedi ba beleitsi Shifra le Pua. Ntate Motaung ba hana. Ba re o keke ha ba jwalo. Buka ke ya Exoda khaolo ke ya pele. Bomme bana ba hana ba re o keke ha ba jwalo. E ba bebele se bua mantswe yana. Ke maneng ya leshome le na le metso e supileng. Ya moruti wa ka. Ona khaolong ya pele re. Empa
babeleisi ba ne ba tshaba modimo ba ne ba tshaba modimo ntate Motaung mme wa sebele o tshaba modimo ntate Maine a go itshwara hanyane fela re ema benkeleng hanyane fela mofokeng ye motle bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelwa moruti Maine kakata ntate Motaung ba temana le shumelena le metsi supileng re ba ne ba tshaba modimo oh yes ha mme wa sebele o tshaba modimo hallelujah ka hara dintho tsohle o tshaba modimo ntate Motaung hana taba le hore na maemo a jwang o tshaba modimo hana taba le hore na o suthuwe jwang o tshaba modimo hana taba le hore o ile a etsetswa diphoso ha kae ke molekane o tshaba modimo ao banna hana taba le hore ba bohadi ba hae ba mo entseng o tshaba modimo ntate Motaung bebele bua manso ya matemaneng ya 10 le na le metsi supileng re empa ba beleisi ba ne ba tshaba modimo ntate Motaung mme ha se risk taker fela empa o tshaba modimo hallelujah dintho tsohle ha di etsa o di etsa a hlongwe ho modimo dintho tsohle ntate Motaung ha di latellisisa o tsebe o kganwa ke pelo ya modimo nako tse ding ha o tla mmona mme Allah o tsebe o kganwa ke pelo ya modimo ka sore ha ona ntho ka etsang empa o kganwa ke lerato la modimo ntate Motaung bebele bua mansiana mo mamedi a kere ho yona e ba ne ba tshaba modimo ntate Motaung jole kalo ya bohlale ke o tshaba modimo mme ba ne ba tshaba modimo ka tsela ya hore ba ne ba sarate ho etsa bobe hallelujah mme ka baka leo ntate Motaung le ha morena wa ekgapetana a ba laetse banka risk ka o tshaba modimo ba tlohela ho bolaya bana ba bashanyana Maine bare bana bana re ya ba tlohela ha ke hane morena o buile tšhenempa bana bana re ya ba tlohela ha re hane morena o ntshitse kaelo re a tseba hore re beha bophelo le mosebetsi wa rona laeneng empa neng bana ba tlo phela ka rona ke mamme ke tshwanetse go bua le yena bana ba motse o ba tshwanetse ba phele ka wena go na le mere tshwanetse re mo kgothatse o seng ho re mosebetsi wa hao ke ho nka riski ba ka nna ba o tseya ba o bula hampe ba re o iketsa betere wena tshaba modimo o nke riski ntate Motaung bomme bana ba hana ba re a re na bolaya bana bana jalo ka bona hore na bogolo le ba tshaba modimo le ba ka riski na ba jwang ha re ntate hlohono le dula ka tlung ya bona hallelujah Bothewa ka temana le 10 le metsi robedire ya ba morena wa khepeta o bitsa ba beleisi a re bona ke ka baka la eng ha le ntse taba ena temana ya 19 re ba beleisi ba re ho Faro ke ka bana basadi ba ba Heberu ha ba tshwane le basadi ba ba Egipeta re le ra bua ka yona dibekeng tse fitileng gobane bebele re basadi ba ba Heberu ba hlaga mme e re ngwana santsane a re ba re batla mo tshwara o sa qetile go itshigolola hallelujah temana ya 20 re ka baka lena modimo wa etsetsa ba beleisi molemo mme setšhaba sa Araba sa ngatafala haholo batho temana ya 21 re ka baka la ba ne ba beleisi ba tshabile modimo wa ba hlonolofaletsa matlo a bona ntate Motaung le hlonono le neng le tliswa ke mme ya tshaba modimo wa bona nako tse ding re le bontate re bona re tswela pele ya ho na le mme ya tshaba modimo ho na le ngwana ntate Motaung ya phelang bophelo bo bohlafwa empaneng lefuwa le soka ba le mo fihlela ka lebaka la ba mmae o tshaba modimo hobane mmae wa hlaho yena mme ya tshaba modimo hlaho modimo a ke hane o yentse hampe mpa ha o ka wa mpolokela yena ntate
bomme bana ba ile ba hlomela faletswa matlho a bona banna ba bona le ha ba ka ba ikotla difuba ka jeno lena monna a ithorisa ile yena hona le mme ya tsebang ho rapela tate Motaung le ntate ena a ka hla a iphea yena mahetla a ya phahame mme a kokobeditswe hona le mme ya tsebang ho rapela anke ke bue nnete o se hona ntate Motaung hore hona le bomme ba tshabang Modimo bomme ba ntate Motaung Modimo e leng seikokotshelo le pilara ya bona hona le bomme ba o thapelo e leng bophelo ba bona. Hallelujah. A se bomme bana fela, a se bona fela. kgaolo ya bobedi ha re nda kgaolo ya bobedi tsela lo wa eksola monna wa ntlo ya libi ke temana nya pele anyala morwetsana wa leloko la livi tsela bobedi re mosadi yo a emola a tsala mora itsa bona hobane ke ngwana e motle a mo pata ka kgwedi tse tharo. Ntate Motaung hopola hore molao o ntse le teng hore bashanyana ba bolawe kakata jokobeta ile maya motse o santsana ya nkaris o nka risk kampo yo Modimo mo filenyo o nka risk. Ntate Motaung ke re shera nena Modimo mo file mpho mena hore mpho ena ke tlo e baballa o nka risk mena o nka risk maine na le bomme ba bang ba ke ba nkampa ke mo moruti maine mo le nteng ke mona hore re sheba bomme ba nkang risk. Amen a mo pata ka kgwedi tse tharo a mo patile ke ne ke ipotsa hore na ebe dituku kapa maleiri o na ane a ka tlunna ke ipotsa hore na ebe ntlo ya hae e ne kentse soundproof na ntate Motaung hore ngwana halla batho ba ska ba mo utlwana ke na le ho ipotsa hore na mme ena o na kgona ho tswela pele jwang hoba le mmele wa hae o no tshwanetse o bontshe hore ke mme ya seemong se feng. Hallelujah. Empa mme ena a mo pata ka kgwedi tse tharo kgwedi tse tharo a mo patile mme ena sa batle letho ka yona bona bommena ba jwang o nka risk ho na le mme ke tshwanetseng ho bua le yena South Africa. oh yes ke kopa o konke risk ya hle ka bana ba hao Tate Motaung o na le bomme ba keneng ka hara dikoloto re ke o bolelle seo ba ne ba batla nkile riski mosadi wa Modimo hore ngwana hae a mpa ye sekolong maine man go na le mme ya nkileng riski Ntate Motaung ha se ka hara bo mashonisa ba ne a rata empa ne mme hore ha ba ka ba robala ba jwile wa leka mosadi wa Modimo ha tsebe le hore jwale o phutla bolona ka hore bana ba ka ba kampa ba hlaha jwalo ka bana ba ba. Hallelujah. Ntate Motaung dinako tse re na le ho ba sheba ka leihlo le leng kare bomme ba na ehlile ke kgetho kena ka hara mekoloto a tseba susube so ba bane ba nka risk ya hore bana ba bona ba phile. Ntate Motaung a tseba e re ko bolelle mme hape na o jwa bua ntate wa ka mme wa sebele o na le kelello maine o reng jwale ke re mme wa sebele o na le kelello ke se ke tsholo mme wa sebele o na le kelello Hallelujah. Ntate Motaung mathela le qetella 262 ha o fihla 262 o sheba sehloho sa kgaolo ya 25 momamedi mme wa sebele ya le keteka ka jeno lena o na le kelello a se motho fela kapa sebopua se tsamayang empa o na le kelello. Samuele wa pele kgaolo ke ya 25 kapa 25 mohlang o Ntate Motaung a re ke re shebe sehloho ka hodimo se re ho shwa ha Samuele Nabale o fapana le Dafita kelello ya Abighaile. Ntate Motaung mme wa sebele o na le kelello ya Abighaile mme wa sebele o na le kelello. Jwale Ntate Motaung kgaolo ya 25 se re bolella kelello ya Abighaile.
re bolela ka mme Abigail ya nang le kelello Maile man Mena ntate Motaung ke re ke re eme sehloohong mona fela hanyane tsama Maine tsama Mena o na le kelello ha le dintho di lwana kgahlano le yena moruti maina yena la ka nqena empa mmeyenwa o na le kelello ka Date Motaung ha ke hane pelo ya hae hlabuwe mme yena o na le kelello ha ke hane mme yena dintho di a mo sebeletsa hantle empa mme yena o na le kelello mme wa sebele o na le kelello Date Motaung e shebe ha re ya ngwana Bibele ya rona lenaneo la Makgulong Bibele re kelello ya Abigail kelello ya Abigail Ntate Motaung Abigail ka kwena Abigail o nana le kelello Maine le ha o le hobe o nana le kelello jwale Ntate Motaung Bibele se bua mantswe yana ai bua ka mmena yana le kelello ka monna wa hae lebitso la hae ne le Nabale lebitso lena Nabale le hlalosa lewatla ke kopareng ke ka version ya Soweto le hlalosa sephuguphugu awu isiphuguphugu sendoda Ntate Motaung ha re nke ka ya Mofokeng semau le tlautlau tshesa wena Ntate Motaung empa mosadi wa hae o na le kelello he bomme ba khona ho phutha a phuthile semau ai a phutha semau ai gre ai Ntate Motaung a ke re ne Bibele mona o tsa Bibele nna yang khona ka Bibele yang khona mera a mo phutha ile monna wa letlaiza a tseba Ntate Motaung hona le bontate ba o ile matlaile ha re bui ka bontate re bua ka bomme ka jeno lena ai Maine monna yana le dislopo empa mena ba le kelello bakeng sa hae Maine monna ya fosang dipopo empa mosadi monna molekane wa hae mosadi wa hae a ema pela hae ka ditshutso Maine Ntate Motaung Bibele re Abigail kapo Abigail o nana le kelello yale shabana ba le na wa isazang kae Naba ke shebile nako ena Ntate Motaung na pena ka re nka sa online ka o bane ona le ntho tse ngata tse ke tshwanetseng ho bua ka mme ya nang le kelello Abigail ona ena le Abigail Ntate Motaung ke mana ya bona re da fita ha le felle ona o chapter 25 da fita ha le felle a utlwa ha ho thwe Nabale o kuta dinku tsa hae ka baka lena da fita rona ba hlanka ba leshome mme da fita re ho ba hlanka ba ho ba hlankana nyolohelang Karmele le ya ho Nabale le modumedise ka lebitso la ka Ntate Motaung go utlwe da fita hore ha le modumedisa skela modumedisa le lona le modumedise ka lebitso la ka le ho yena khotso ebe ho wena ho pheleng khotso ebe ho ba ntlo ya hao khotso ebe lo tsohle tsa hao Ntate Motaung go utlwe da fita o ya ka khotso ke mana bo sipa ere ke tsa utlwa bane o na le bakudi ba di saba ha ba nile ba dula le rona re sa ba tshwenye ha ba ka ba tinelwa ke letho ka tshutsohle tseo ba nnileng ba dula Karmele ka tsona le ha o ka botsa bahlanka ba hao ba tla o bolella ha o le jalo bahlanka ba hao e kae bana ba ka be ba bone mohau ho wena oh yes hobane re hlahetswe ke tsatsi le letle ke a o kopa kere o ne bahlanka ba hao le mora hao Dafita seo o tla iphitlhela o ena le sona Ntate Motaung a go utlwa Dafita ke morena empa le mana hore le mora hao Dafita hallelujah ke kopa re shebe boemo ba ya ho bona ha re mo re ho mme ke mana ya leshome nna ba ne ampa fetola bahlanka ba Dafita ke mang Dafita ke mang mora Jese ke mang mehleng ya ka jeno ho na le bahlanka ba bangata ba thobang e mong le e mong ho monga hae Ntate Motaung ha re tlohelle utlwana sa buile jwang bahlanka ba Dafita ba khutlana ho yena ba mmolella hore motho a ska re phoka yo
ye motho a ska re phota re dumedisa re mo bolella re re eng Dafita a tlala gore pele ha ya tlala Ai maine pele ha ya tlala re ke ile ho yena ka khotso o nteboa ka mahlapa o nteboa ka ditshomo tsamaya maine man ka kata Date Motaung Dafita re motho ena ha ntse mo re na ke ma a ntsebe hantle ke tla mmontse Date Motaung ke mana ya 17 kapa le 17 jwale o ka tseba lo bona se o ka setsa o bana monga rona le bohle ba ntlo ya hae ba se ba re bobe hape ke motho ya bohale a o motho ya ka buang le yena jale a itekere ha le jwalo a bikhaile a Pakistan ka makgolo a mabedi a dipolokwe le makuka a mabedi a veine le nku tse hlano tse seng di lokisitswe le ditekanyetso tse hlano tsa dikgome le lekgolo le leng la merara le makgolo a mabedi a dinkgwa tsa difeia a di belesa dieseleng Ndate Motaung ke re me mona nna wa sebele hana kelello fela mpa o tseba o pheya maine I khona mena na pheya ina au suka man mena resepe una itsiba una sa pheya bana tshwanetse o pheya una pheya ka pelo hallelujah le kama beya matsoho ha ipitseng empa pelo ke yona ene etsa mosebetsi Ndate Motaung mena re anka dipolokwe a dinka mena anka di dinku tse hlano Ndate Motaung a lokisa menwa anka dikgome mena anka merara a botsontho tse menwa a di lokisa ndate anka di seye di soft no for 10 tse monate di hele mena di nkare re di setse da fitela ho ja monna wa ka ampotiki ho ja monna wa ka shaile ampe ampotiki abikhaile a re e re nna ke hlajolo ka mosadi ya na mekelello Ndate Motaung ke mana ya 24 e hlola phelo ya ka ka tsela e kgethehileng a itihela maotong a hae a re molato e be wa ka monghadi Ndate Motaung mena o itiela maotong a Dafita re molato ha mpebe wa ka o jarela monna hae molato Ndate Motaung man me o jarela naba le molato o jarela naba le molato ke bomme ba bakae ba ileng ba thiba thepa e jowa itlhompua neno a re ke tla patala ke ke bona nnete ho na le bomme ba ileng ba beha bophelo ba bona laene monna nkile tjhelete mme a sa tsebe neno a re ke tla patala molato ha ebe wa ka kesheno le Ndate Motaung ho na le bomme mekgolong ya bona tjhelete ya tswa e kare melato ke ya bona man maile ke bua le yena o ka bua nnete seng hona hore le yena o ile a beha bophelo ba hae laene kapa mme wa hae ka sheno lena o patala mekoloto eo ntata ya e entseng a sa tsebe Ndate Motaung nako tse ding ke bana ba hae ba entseng tseo mpa mena momamedi ke kopa ke utlwe mena ha ona phoso a entse ore molato a e wa ka ona no re monna eno a se molato e ka mpa wa ka Ndate maine be butle pele mosadi o na tseba hore Dafita o bohale ha kakang Dafita neng a bolaya ditau Ndate Motaung o na tseba hore Dafita o na bolaya dibere gore pele a tla bolaya kgole a thiwile a ka jima ka hlathe moruti maine sebedisa lentswe la Sesotho o ile a ka ikwetlisa ka moruo ai a tshwara ditau a tshwara dibere ya re hlanga shebana le kgoliate morana ha re ho yena motho ya kwetlisitse re morana re ko fe bopaki Ntate ka lebitso la morana Jesu re a leboha thusa bomme kaofela bomme Ntate re a ba rapella ba tise a ko seding o na le maemo a ba sitwang go a kwenya a na le ditlhaka a bodila empa ka wena modimo wa ka oh yes ke rapela gore o ba sike o ba jare ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha Ntate amen mosadi ya na le nkelello Ntate maine ke a leboha Ndate Motaung a re fe modimo sebaka itse mosebetsi jo maine momamedi maine o ntlhotse ka jeno
Nabale o fapana le Dafita kelello ya Abigaile e leng Abigail mosadi wa hae a khumama pela morena a re latha yane e bua taba tsa yona tsikitsiki ena a re molato ha ibe waka a tseba hore Dafita o bohale ya kakang a tseba hore Dafita ka lerumo o jwang lenaneo lena o ka iphumanela lona ha hona lenaneo le tshwanang le lena ditshebeletsong tsena kaofela maine modimana o fe tsebo letsatsi le letsatsi ya o qhaqolla buka ya dibuka moruti ke enwa